Oke teman-teman, di sini kita mau review event mesin waktu ya, atau event time apa berarti itu? Time machine ya. Jadi di sini itu mulainya besok hari Selasa, tapi ini Senin udah muncul kisi-kisinya ya, atau muncul tanda-tandanya. Di sini kirain itu yang muncul tuh cuman event 5 doang ini guys, 5 item ini 5 kayak bandel bayangan hitam, SM8 dan yang lainnya. Ternyata tidak guys, ternyata kita dihadapkan di semua event yang pernah kita ikuti. Misalkan nih Bang Zigzag pernah ikut spin bandel ini, bandel magma born, tapi belum dapet. Nah kita di sini akan review ya, tapi sayangnya kita cuman bisa milih 3 doang. Ini kalau bisa 10 atau 20 sih harusnya ya. Ini yang belum kita punya berapa, coba kita lihat ya. Kalau kalian kira-kira milih 3 itu apa aja, kalau kalian sering ikutan spin meskipun 1 kali atau 2 kali pasti bakal muncul di sini ya. Bang, itu kok yang bandel itu kok di eventku kok nggak ada, itu berarti kamu nggak pernah nyepin bandel itu guys. Jadi setidaknya nyepin 1 kali atau 2 kali pasti eventnya bakal muncul lagi ya. Kita mulai dari awal ini guys, yang dari bulan Februari nih ya. Oke, di sini itu kita nggak punya guys ya, cuman punya emot love doang. Untuk tasnya ini nggak punya, ini bandel ini 2 nggak punya, Valentine ini belum punya. Ini menurutku kalau aku suruh milih kayaknya sih nggak terlalu prioritas. Terus yang kedua ini animasi kedatangan dari Bullet Master, ini juga belum punya kita. Aduh galau banget guys, tolonglah Garena jangan 3 doang ya, 20 lah atau 10 setidaknya gitu. Ini kita galau banget guys. Ini belum punya 1, 2, 3. Ini juga belum punya bandel magma. Ini munculnya tuh Maret ya. Ini urut ya, dari Februari. Ini Februari juga. Ini Maret. Terus ini ada animasi kedatangan juga, ini dari lampu Aladin. Ini juga Maret 2025. Waktu dulu itu Bang Zizak belum spill akun, jadi nggak terlalu mengejar gitu kayaknya ya. Ini 4 item ini aja udah nggak punya, tapi kalau disuruh milih 4 ini paling tertinggi untuk diambil lagi sih kayaknya ya Arrival Animation sih. Tapi bandelnya ini juga oke, magma born ini ya, tapi ya bingung guys, mau milih 3 tapi masih banyak pilihan ya. Katana tulang pasir ini juga nggak punya. Ini waktu puasa Ramadan 2025, ini mau coaster atau apa lupa, atau event apa. Terus ini bison buaya darat, ini juga nggak punya. Ini hadirnya di event apa kemarin guys, bison ini Faded Wheel atau token ring ya, nggak tahu guys. Kalau yang tahu kalian coba tulis di kolom komentar ya. Ini udah berapa tuh guys, 1, 2, 3, 4, 5, 6 event nggak punya semua. Terus 7 ini Skydive, ini juga sayang banget belum punya. Ini Faded Wheel sampai akhir kayaknya, ke waktu itu nggak tak terusin. Jadi kalau nanti aku nerusin berarti mahal juga ya. Terakhirnya berapa waktu itu ya, lupa guys. Ini juga bulan apa nih, bulan 5 berarti bulan Mei ya, bulan Mei. Terus ini animasi koi, ini juga aduh sayang banget ini guys, saya bingung ini ambil gak ya, bingung ini 3, harus suruh milih 3 doang. Ini udah ada 8 pengen punya semua guys, gimana ini. Terus ini lagi 9, ini apa nih, emot hujan koin, oh iya belum punya. Ini emot yang LED merah ya, tapi waktu itu aku nggak ngejar, nggak tahu kenapa alasannya guys. Kayaknya karena bareng-bareng sama event lain deh kayaknya ya. Terus ini hadirnya kayaknya di Faded Wheel. Oh iya, ini ada tulisan Faded Wheel-nya. Oh ini kalau ini apa nih, nggak ada tulisan Faded Wheel-nya ya. Ini ada Faded Wheel-nya, ini kok nggak ada. Ini nggak ada juga. Lanjut, ini apalagi nih guys, Bring the Noise animasi kedatangan yang bulannya kok loncat banget ya. Ini bulan 6, ini tiba-tiba bulan 11 guys. Berarti bulan 7 sampai bulan 11 ini
aku ambil semua kah? Nggak tahu juga ya. Ini animasi yang waktu FFWS guys, yang 2025. Aduh, ini waktu itu aku sampai akhir dua terakhir kayaknya, dua terakhir atau berapa lupa. Ini udah ada 10 event, belum punya semua guys. Ini gimana coba, ini katana, ini juga ini mau coaster sih. Kalau ini nggak terlalu banget, suatu saat ini bisa muncul lagi sih. Ini katana juga nggak terlalu galau lah, nggak terlalu galau. Pokoknya kalau katana ini kan mau coaster suatu saat bisa muncul gampang ya. Kalau animasi-animasi ini kadang ya bisa gampang juga sih. Lanjut, ini emot angkat tangan, ini nggak terlalu ngejar banget, ini pun biasa aja, nggak punya nggak apa-apa. Ini udah ada tulisan centangnya. Ini lanjut lagi, ini apa nih guys? Aduh, Dragon Rider, kok nggak punya ya? Dragon Rider loh guys, pada ternyata belum punya animasi ini. Ini padahal akun-akun yang sering aku review tuh banyak animasi ini guys. Aku sendiri malah nggak punya. Ini sampai berapa akhir ya ini? Oh, April, kok loncat ya, tadi udah Mei, ini balik lagi ke April bulan 4 ini. Ini animasi kedatangan sih guys, yang keskip itu rata-rata animasi kedatangan. Ini juga overcharge animasi kedatangan Faded Wheel, nggak tahu sampai berapa itu guys. Ini Skywing itu waktu itu sengaja aku skip karena waktu itu aku lebih milih Skydive ya. Jadinya Skywing ini nggak aku kejar karena nggak terlalu kepake kalau Skywing. Terus ini pengen juga nih M590 shotgun peletok ini yang waktu itu sampai akhir juga kalau nggak salah. Faded Wheel ini collect art ini juga nggak ambil waktu itu Mac 10. Ini di Faded Wheel atau di token ring ya, kalian ada yang punya nggak guys? Ini pernah muncul di toko Prime. Ini Mac 10 Ionic Theory, ini juga lumayan keren ini Mac 10 nya guys. Bingung. Terus ini ada lagi katana, apa katana Kendoka, ya Allah nggak tak ambil waktu itu, nggak tahu kenapa ya. 24 April 2025. Waktu itu barengan sama ulang tahun, bisa lagi banyak-banyaknya kebutuhan kayaknya sih. Oke, gak keambil itu. Terus ini bandel aban gak keambil juga, astaga. Mau coaster sini sampai akhir kayaknya. Ini lagi, ini gak keambil outfit turtleneck ini. Token ring atau Faded Wheel lupa ini guys. Aduh, ini juga final shot. Ini kayaknya kandidat terkuat sih guys, final shot ini sih. Final shot ini kayaknya kemungkinan muncul lagi tuh agak-agak lumayan susah ya. Ini emot Infinity Loop ini yang muter-muter itu nggak terlalu sih guys. Terus ini emot ini juga belum punya yang kelinci-kelinci ini, yang bani-bani itu, ini juga Faded Wheel sampai akhir kayaknya. Vector ular naga hijau ini juga belum punya. Aduh, bingung. Apalagi ini emot FFWS ya. Oh, yang bendera ini kurang satu yang FFWS. Aduh, ini troublemaker udah punya MP5 nya nggak terlalu penting. Terus ini bandel bobo, waduh ini juga penting, ini yang selected ini ya, Glispree atau apa ya, lupa deh guys. Yang bandel handu ini kan emotnya sih biasa aja. Ini senjatanya paraval ternyata guys. Ini paravalnya kayak gimana sih guys, lupa malahan. Ini bandel cowoknya sih gimana nih. Terus ini rempek udah ada semua. Kemudian ini apa nih, rumus Sigma. Ini yang kayak gimana sih guys, kok kecil banget ini. Ini bandelnya yang gimana sih guys? Ya Allah, lupa nih guys, bentuknya aja kayak begini. Oh, bentar guys, ini oh iya yang kayak robot apa ya, yang kayak animasi 32D itu kah, yang hitam ini kayaknya. Ya ini nggak terlalu ngejar banget sih. Sepatu Jordi ini udah ada. Ini apa nih guys, tuxedo, kok warnanya putih ini guys. Emang ini muncul tuxedo dan sir token.
warnanya putih itu guys. Nggak tahu nih ya, pusing apa nih guys, nggak tahu. Terus apalagi ini Anan Blade. Waduh, ini belum punya semua loh, ini April. Pokoknya aku spill akun itu waktu ada toko prime, waktu ada prime berarti bulan Juni, Juli, Juni, berarti Mei ke bawah itu belum punya rata-rata. Ini bundle yang anak band ini ya, nggak punya semua nih tiga-tiganya. Terus apalagi ini skin tinju sih nggak terlalu ngejar banget ya, misal pun muncul lagi ya nggak apa-apa, tapi nggak prioritas banget. Ini jenggot neon glow udah ada. Terus ini bundle setengah dino udah punya. Terus Scorpio Sater udah. Tinju ini juga belum guys, tinju Thunder Bomb susah. Terus ada Galactic Bunny ini udah ada. Ini AWM Bambu Panda udah ada. Emot Pedang Hati udah. Ini bundle Fury udah. Bundle Wheel of Fire udah. Bundle 24k udah. Emot Pohon Cemara udah. Terus Flame Hyperbook ini juga udah. Ini emot unta malahan yang ini belum guys. Emot unta ini mah udah punya yang part 1 ya. Terus ini ada bayangan hitam, ini udah punya. Terus ini emot akun lahir nih guys, nih kalian yang mengincar ini guys harus ambil nih emot akun lahir. Terus ini ada skin tinju Belief ini tekan ring gak guys? Bubbly Wave ini nggak punya. Bundle Prince Darkheart ini kayaknya udah punya semua. Kemudian ada skin tinju 24k ini udah. Famas Hyperbook ini udah punya juga. AP90 udah. Bundle ini udah. Bundle Panda udah. Terus Volcanic Mad India itu udah. Kemudian ini Dreambreaker udah. Nah ini belum nih guys nih yang emot bucin yang duduk ini guys. Kalau yang ini agak kurang, yang ini sih guys, yang ini belum punya. Ini juga bundle Malachite Ninja ini belum punya. Ini pokoknya yang di bawah bulan Juni itu rata-rata banyak yang belum punya aku guys. Ini belum punya. Kemudian ada apa nih guys, selected ini Dino 2D sih nggak terlalu guys, nggak terlalu ngejar banget. Woodpecker S Gamer ini juga belum, ini malah muncul di toko prime. Terus ini skin tinju Cakaran Amarah gak ada. Ini udah guys. Kandidat terkuat ini ya guys ya, menurutku kandidat terkuat itu jatuh kepada nomor 1 ini ya. Kandidat yang bakal kalau 3 bener-bener dikerucutin jadi 3 itu, aduh bingung guys, harusnya jangan 3 sih, 10 ya, kalau boleh milih 10 ya. Ini kita angan-angan kita milih 10 ya. 10 itu yang pertama banget, yang pertama itu Final Shot ini guys. Ini kemungkinan keluarnya lagi tuh agak kecil. Gurun Pasir ini mahal juga, Final Shotku juga baru ada 2. Kemudian untuk yang berikutnya itu, aduh bingung banget. Final Shot itu nomor 1 Midnight S Skydive. Ini Skydive juga baru punya sedikit. Skydive ini juga susah. Ini tuh sih antara Final Shot Skydive. Terus apa lagi guys, aduh bingung parah sih ini. Baik kalau enggak emot yang Valentine tadi, atau enggak apa ya, senjata sih kayaknya Vector ini kali ya, Vector ular ini ya, atau enggak Bison, atau enggak Mac 10, atau enggak ini guys shotgun peletok. Semuanya aja bang. Animasi kedatangan sebenarnya ini juga mau guys, koi ini. Terus aduh bingung sih, bandel Aban ini juga harusnya. Udah sih kalau dikerucutin jadi 3 paling ya Final Shot. Terus tadi itu apa, Midnight S Skydive, sama yang satunya itu apa guys, bingung ini antara bundle atau emot atau senjata.
Mac 10 kemarin udah ada yang bagus, tapi ini Mac 10 nya juga oke. Apa ya ini guys, shotgun peletok ini juga oke guys, tapi udah ada Metal Garuruman Power, lebih OP mana? Bingung ya. Itu yang paling pasti dua tuh Final Shot sama Midnight S Skydive, itu belum punya. Kalau bandel bandel kali ya. Kalau bandel kayaknya ini tadi guys, Malachite Ninja sih ini. Cowok cewek ini guys. Kalau yang bisa sih tadi yang bandel lagi, yang bandel apa tuh guys tadi? Sumpah bingung parah nih guys. Bandel yang ini guys, bandel tropical anak band ini kayaknya sih, tapi bingung juga. Tahu guys, kalau kalian gimana ini, kalian baca-baca di sebelah sini guys. Untuk eventnya nih kamu bisa milih maksimum 3 event. Kalau bisa ini tuh eventnya tuh ada berapa Agarena, coba hitungnya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161 162 163 164 1
12, 13, 14, 15, 16 kali 4 berapa tuh guys? 10 kali 4 46 kali 4 24 64 guys, 65 event. Masa dari 65 cuman bisa milih 3 item, 3 event? Setidaknya 10 atau 20 lah Garena. Aduh, puyeng ini guys. Kok kalian ambil apa kira-kira besok ya? Itu terus gimana caranya bang nerusin? Berarti kalau faded wheel mahal-mahal juga itu ya. Terus kalau token ring rata-rata orang udah pada ditukar ke Crystal Royal, jadi balik reset dari nol lagi. Ya, hanya event Luck Royal yang dirilis tahun 2005 tidak termasuk kolaborasi token tower dan beberapa event. Itu guys, yang di progress dari event yang kamu ikuti akan masuk event faded wheel dan Moko Store akan menghapus hadiah yang telah kamu dapatkan di progress sebelumnya, sehingga kamu dapat melanjutkan spin sebelumnya. Akan menghapus hadiah yang telah kamu dapatkan. Iya, tapi kan event yang sekarangnya kan malah jadi mahal, karena kalau misalkan sampai akhir berarti harus yang terakhirnya dong. Waduh, parah sih. Kalau mulai dari awal malah enak ya kan, bisa dapat 9 DM atau 19 gitu. Ini kalau dari nerusin malah jadi rugi ya. Iyalah guys. Terus jumlah token yang kamu miliki di token ring sebelumnya juga akan masuk. Oh, telat lah, orang udah pada ditukar kristal token, parah sih ini. Jadi tolong untuk Garena kalau bisa jangan 3 lah, 10 atau 20 lah, nggak apa-apa guys. Aduh, menurut kalian gimana guys? Event mesin waktu ini bikin bingung banget, sumpah. Oke, udahan dulu kayaknya ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.